Shalom. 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 Shalom, nopna i te khempeuh tung ta hen. Halleluiah. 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 Topa hoih hi. A tawntungin Topa hoihna eite tungah tu le tawntung kidim ta hen. Te naute, tuni ei lungngaih khop dingin ah thupha le hehpihna ci-in ah etkak nuam hi hang. Masa in ah Matthai a lian 5 sungah mualtung thuhilhna ci om in ah zangtam thuhilhna zong om hi. Cell group ah khatvei pai i sin ngeisa hi in ah, a phawk lai na om leh kitel pai inteh. Mualtung thuhilhna Matthai lian 5 sung om in ah a neu 1na, Jesu in tua bangin mihon tampi tak a muh ciangin mualtung lamah kahto in tusuk a, a nungzuite zong ama mai-ah hong tu uh hi. Tua ciangin a kamkai in amaute tungah thuhilh dingin kipan a, ci-in ah thuphate nam giat kimusuk hi. Mihonpite tungah a gen hi lo in ah nungzuite tungah a gen hi. Tulai hunin gen dih ci lehang, Jesu Honpa le Topa a sang khinsate, Jesu a nei khinsate, piangthaksate, Jesu nungzuite, nihvei suahna a nei khinte, Jesu Honpa le Topa a sang khinte, Jesu a umte, nang le kei Kha Siangtho tang khinsate i tunga thuhilhna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Thupha i cih tak ciangin ah thuk mahmah a, tuni ei lungngaih khop dingah thupha i ngah theih nading lam giat, koi banga ngah theih ding, koi banga zong theih ding, koi banga dawh theih ding ci hi. Thupha a deih lo kuamah om lo ding hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah nang Jesu nungzui na hih leh, Honpa le Topa sang khin piangthaksa na hih leh, hih thu hong thupi mahmah ding hi. Kha thu ah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Kha thu ah hat i kisa mahmah laitakin ah, ci le sa in ah kisak theihna, kihihsak theihna, kitheihsakna, kitelsakna, kiletsakna hong lut baih mahmah in ah, a taktak, te naute, Kha Siangtho letsong hangin ah mi a puk tam mahmah in, Pasian tawh a kigamla tam mahmah hi hang. Tua ahih manin Lai Siangtho in ah a gen nopna, aw, kei zawngkhal mahmah ing ei i cih laitakin ah Pasian kiphawk zaw in ah, aw Topa, nangma sathau nilhna mah kisam ing ei. Gentehna, ka sermon hong nelsak o. Tuni-in ah ka makaihna, ka lasak, ka la makaihna, ka music tumna, tuni-in ah hun uk ka sepna, tuni-in ah nasepna ah, ka sangkahna ah, i nopna ah, Topa, nangman hong ompih o. Nangma lawhna, nangma hopihna mah, nangma ompihna mah kisam ngaungau ing ei, i cih laitakin ah, te naute, ei pen Pasian ukna thu ei sungah om in thupha i ngahna na na hi, i cih ciat zaw hi. Khat veivei bang siang gen mahmah le, sermon in i kiginna tam pian leh, kei bang, midang bel gen thei, kei bang ah, kei nangawn in tha ngah in ah, khat veivei thunget ding mangngilh thei mawk kai ve. Aw, ken tha ka ngah mah bangin ah, a zate in zong tha ngah in cei ci khat, lametna kimuanna om hi. Tua tak ciangin a ummawh lohpi in ah tha kingah khol lo zaw thei hi. Tua ahih manin zawngkhal i kisak laitakin ah thupha ngah i hih lam gen nuam hi hang. Dai in a thum a tau mite, Pasian in amaute hehnem ding ahih manin thupha ngah mi ahi hi. I cidam leh thu kingen zo nawn lo. Lawhcing pian leng, daupai pian leng thu kingen zo nawn lo. Ka thunget ding bang om hiam cih lungsim hong lut baih mahmah hi. I nasepna khawngah nuamsa pian, i za khawng khang hehna, i sel khawng kah pian a hehna hileh thu kingen lo bek tham le lungdam zong kiko nawn lo kha zel hi. Tua ahih manin ah i thum i tauna khawng zong Pasian tawh hong kinaisakna na hi gige hi. Natna deih het khang, a gimna tawlna deih het khang, ze-etna, ei pau ah ze-etna ci-in ah, Mangpau ah them le test mah tawh. Pasian in ah mihingte pen hong them ngei lo in ah, ahi hang hong test kinken ahi. Laivuanna hong sit den hi Pasian. Tua pen amah tawh i kinai zawkna, khitui naptui tawh ama kiang i zot ding. Tuni in ah i nupa kal khawng hong hi ceuhceuh, tawm khawng kam kinialna aw sang pian cih dante pawl. Ahih kei leh tep le muam a kipan, ahi zongin ah biakna lamah kikhawm ding khawng, Pasian na sep ding khawng, sawma khat piak ding khawng, anpal piak ding khawng, citpiakna khat peuhpeuh piak ding, khat in gen le khat in kankot den cihte khawng zong, i kinialnialna zong a taktak pen bang hiam cih leh i phawk gige dingah, na pasal in tua dan ahih leh nang a zi pen Pasian in ah thu ngen ding, ahih kei leh hanthawn dingah hong zang nuam na hi gige thei hi. Tua ahih manin ah khat i hoih pian leh i nih a hoih lo ding in ah, khat in ah lungduai lian in, khiam lian ding in ah, tha kipia zaw ding, thu kingetsak ding. Tua hi zaw mawk ahi ve. Tua ahih manin tua dan mah zong na zi pen zolzol genpihpih a kul khak ahih leh, thunget ding khawng zotzot a kul khak leh, nang pen heh kei pah ding, hang kei pah ding cih hi lo zaw in ah, na zi zol ding, tha pia ding, tua ding a, na zi a ding thu ngetsak ding, na tate a ding thu ngetsak ding, tate biakna sung a hat nading ci ahi zong, haksatna khat peuhpeuh, na damlohna khat peuhpeuh, ze-etna khat peuhpeuh, ahih kei leh nasepna senpi lo khat peuh i neih tak ciangin ah Pasian tawh kinai zaw hi ve. Tua ahih manin ah tua bang i tot i hih laitakin ah, Pasian eite hong hehnem, eite tha hong pia in ah, Pasian tawh ei a kinai zaw na hi gige hi. Leitung a thupha pen muh theih thupha tampi tak om a, tuate zong lunggulh a, ahi zongin ah Pasian ompihna a ngahte, Pasian hopihna awte a za a, Pasian sungah lungkim lungdamte pen thupha lian pen ahi hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah hih dahna cih khawng, lungkhamna cih khawng, natna cih khawng zong a deihhuai kei bel hi sam kei nei ve. Ahi hang tua in ah Pasian tawh hong kinaisak zaw sak ahihna tuni in ah gen nuam hi hang. A lungnem mite in Pasian ciamsa leitang ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi hi ci. Leitungah a lungtom lo kuamah om lo hi ve, siang gen mahmah le. Lungtomna, hazatna, gitlohna pen a lulu a, kamkhel nono a pau thei khawng tentan kah kul lo. Kisiam lua hi mai. Ahi tua sung mah pan a cil lum tol val a, lungnem dawn kik lohna. A man lo lam thei dah piangin ah va correct nuam sese cihte pawl a kisap hun a bel hi ven cin ahi hang, mi khempeuh tungah sia va sem nuam, va correct nuam, va gen nuam, va hilh nuam, va tai nuam, va sai nuam den kei cihte pawl mah tawh. Tua ahih manin ah i lungtom laitak, i heh laitak a, Late nambat 1na sungah en le hang pen a gah hun a gah ci se hi ve maw. A tawntung a tuk tawh khal tawh gah ci lo, gah hun a gah ci hi ve. Tua ahih manin i heh mahmah laitak, i lungkim loh laitak, i sinso laitak, i lungkim loh laitak a gah ding hi se hi ve. Lungnem ding, lungduaina i cih pen tua hi. A tawntung kiduai zo lo, bang hun a duai kul? I heh laitak lungduai ding, i lungkim loh laitak lungduai ding. I lei bang, i va dang bang thak kei, dawng kei nuam. Facebook ah dawng kei, kam tawh dawng kei nuam. I khut i khe bang leng nuam kei phial. Mah tawh kimawl khawng tak ciang, biakinn sung i lungduai mahmah napi in ah kimawl tak ciang i lungduai lo thei ve. No. Sam khawng pan man, ahih kei leh puan khawng pan man in ah cih khawng. Hih tua kai ve maw, a kimawl zelzel te na. Tua ahih manin ah tua laitak ah bang lungnem ding, lungduai ding. Dailu cihte, lanvikte khawng zong khial thei lo, tua laitak kihap nuam lo e, pawlkhat te na. Pastor di bari nam le, di ma ta ci kei mawk e. Tua hi kei mawk e ciang a, Nasep dah khawng i supervisor te man i boss te zong khial thei lua e. Maw customer te complain na se tuamtuam. Hi mahmah lo, nidang a hi a internet technician ka sep lai kum khat val sem in ah. Maw, pawlkhatte pen a hangsa hangsa mai ve. Hangsa hangsa mi na. Mala tak ka internet bawlsak ci bang ci a pu. Ei pau in cel bang ci a pu. Ka internet pai lo ka ci ve le bang liang dong dong ci mawk in a. Tua le na internet pai lo mei tang na ci tang lo ci. Oh, tua le na mei na zom pha lo ka ci le. Oh, hi mah ta za mei zom in internet pai ziau lo lai ve. Ama internet a modem mei tang lo pe, sin so sa phone set kei mawk e. Tua men dam taka ka hopih tak ciang a pen a power mei pen kibot khat a nih tua kha i ma tut pha khin khin in a power outlet tua mei kizom lo ci internet pai lo pen heh sa phone set mawk e. Na modem a tang hi a ci tang lo ci na mei na zom o ci mei zom in a minute 3 ngak in a amah bel phun phun kei ve phone sung a a vet pia kiza. Ze lungduai taka na mei tang hia, tang mah, na modem a tang hia, bang kha la eng, tua le na internet na lut sin a lut, a ngah na ci ngah, tua cia, lungdam ei ci khe ziau lai hi. Khe ziau lai. Tua hi manin a lungnepna i cih pen mah tua, gah hun a gah theih nang pen ei puate piangthakte a ding hi. Piangthakte a ding. Mi khempeuh a ding lo. Piangthakte nuntak i thupha ngah nading. Tua tungtawn a Pasian thupha hong piak ahi na maw. Pasian deih teng sep ding hanciamte na. Pasian lungkimna ngahsak ahi men thupha ngah mi ahi hi. Pasian deih le Satan deih pen kilehbulh hi ziau lo. Tua hi manin a, ci le sa deihna le Pasian deihna, ci le sa deihna le Kha Siangtho deihna te kilehbulh hi ziau lo. Gen ni ciang tam in cin a, aw Pasian deihna hi cia i theih a, i sep ding hun pia zaw a, Pasian a dingin a hih pen ka sep theih pen hi cia thasan a, mataw, i ci le sa lunggulhnate nusia a maipannate pen Pasian in a, Pasian lungkimsak ahi men thupha ngah mi ahi hi ci. Midang hehpihte, mite in te zong Pasian hehpihna pia ding ahi men thupha ngah mi ahi hi. Hehpihna i cih pen mataw, mite hehpihna, a hehpih huai het lo pawlkhat om hi. Lamgei a khutdawh ngente khawng zong hehpih huai khin khol lo in a, kidebate ni ci gen nop tam peuhmah in cin a. Pawlkhat ten, nang na piak lai zang za lei lel in teh, ai kei leh ua bang lo teng zang lel in teh ci om kha in cin a maw. Kei bang ka zan ngeina hong gen ning in na san, san thei kei la sang thei lo hi mai in cin a. Khutdawh ngen a, a ding khempeuh ken hehpih huai sa lo mai. A yang ka piak mah thu ngen ning, Topa hih nu hih pa piak huai ding hiam? Mit sung mit si tuan lo, ka lungsim a thu ngen. Ka lungsim a kizawh leh pia hi zaw. Ka piak khit leh aman a ut bang a zang phial zaw, ama thu hi ta. Ama thu. A yang ka piak mah in a ken lungsim thunget nei maw, lungsim thunget nei. A diakdiak in a khutdawh ngen pen California State a tam pen ahi ve. Ei Columbus a zong tun a sawt lo in khangnote na mapan theih nading zong lampi tuamtuam sianu tawh ka na zon kawikawi in a khutdawh ngente bang pen kumpi in a inn lamsak an pia a hiak ut lo hi mawk. Khusuak veve. En pang ni ci leng bel hehpih huai khol lo hi. A bangbang ei tei ta zong ei a lum, a vot laitak a lum a om. A sat laitak ei a vot a om. Mataw, inn sungah lem, mawtaw sungah lem, amau i thilthial a om mataw. Ganhing bang a om ngeungau cih khawngte khat veivei a lawhcin hun a om mah bang a lawhsap hun tam mahmah dei ve. Gilkial ngeungau a, dangtak ngeungau a om hun a om kha in cin a. Tua hun a i piak pek khat, pek nih, pawlkhat ten pek khat hong pia in a hamsiat ngawp la thei lai mataw. Tua khawng zong ngaihsut huai mahmah. Tua pawlkhat ten pia lo in a hamsiat lailai mataw. Ei, a kideih khem hi. A ta ci ding mah hi peuh ci in a. Lai Siangtho mah ci midangte hehpih ding ci, hehpih ding. Hehpih ding. Tua ahih manin a i thupha ngah theih nading lampi, i lungsim puak zia ding, i nuntak zia ding, hih mualtung thuhilhna tungtawn in a gen samsam hi ni in a, lungsim takpi tawh Pasian a zong mite Pasian mu ding hi men thupha ngah mi ahi. Amen. Lungsim takpi tawh. Tui sang a siamah Cing Khe Gei Bible study pian an pal mah tawh. An pal kum khat in ah ai kei leh nasep thak khat peuh i ngah tak ciah an pal. An pal. Tanglai in ah siampite a tuam, a dang Pasian nasem a tuam in tun ciang i pastor-te i piak ding. Ai kei leh biakinn ah i pai ding. Paipih ding. I an pal. I kizawhzah ciat. A sawm i tua, tua, tua ci dan om lo. Pek 5 bek ahi zong sawm ahi zong in ah. 100 200 ahi zong. Maw. 100 200 ahi zong. Tua sungah an pal. Topa i zahtakna tawh muh theih Pasian nasemte ci-a i piak ding maw. Tua zong gen nuam hi hang. Tua manin ah tua bangah i piakkhiatnate pen, aw, khat veivei bulletin tungah zong kisuaksak lo thei kha mai ding. Online zong kimangngilh thei kha mai ding. Zong hong kipulak lo thei kha mai ding maw. Ahi a i lungsim takah i piak ahih nak leh a man hi pah hi. Aw, a man hi pah hi. Tua manin ah i hihna khempeuh Pasian zong ngiat ding, Pasian maipha zong ngiat ding. Tua bangin ah i lungsim takpi tawh phatna biakpiakna i piakna, Pasian na i sepna, nupite i zingsang a biakinn tansian zi hihna khawng hong kisem man a pai cih dan hi lo in, lawp mahmahna tawh mah tawh kei pen Pasian nasem hi ngei. Pulpit tung pana, hih pana thugente bek Pasian nasem hi lo. Hih pana hong makaite bek Pasian nasem hi lo. Nintawmte, a nuante, coffee bawlte, biakinn kimkot pak zawngte, mah tawh. Tua ciangin ah pawlpi a ding thunget, mite a ding thungetsakna, i piakkhiatnate, i sep i bawlnate khempeuh lungsim takpi tawh Pasian zong ngiat, Pasian maipha i zon ngiat leh Pasian mu ding i meh thupha ngah mi i hihna maw. Kilem nading deih in a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ding hi min thupha ngah mi ahi. Amen. Mi pawlkhatte maw piangthak khin hi napi in mihel tawh hong siam se ci ciat ahi. Mi nupa hong kitawngsak se. Mi innkuan sung khawng kam khat khawng ci ziau lo hi teng pen kisai te peuh cihna. Khat veivei Hoi, ka thei om vio, siang ngen mahmah ni. Ka thei om vio. Tua ahih manin ah piangthak lo maw cin, piangthak lua kisa. Piangthak lua. Vantung gam zong tung mahmah hi inteh. Muang mahmah hi. Ahi hang tua bang dan mi kilemsak ding sangin, a tawh mi kitawngsak nuam cih pawlkhat om se. Tua ahih manin na kammal khat in ah gusuak thei hi lam tel leng maw, tua i pau khit ma, lai i gelh ma in ah, minam sungah, khua sungah, pawlpi sungah, nupa kal ah, innkuan sungah mi kilemsak ding i hih ding pen mite hel tua hi lo, mite gawm kik a, mite a kilem kiksak ding pen ei piangthaksa mite, Pasian tate i nuntakpih zia ding hi cin gen nuam. Pasian deihna bangin a gamtat manin bawlsiatna thuak mite vantung ki-ukna sungah a omte hi min thupha ngah mi ahi hi. Amen. Tua min haksatna khatpeuh, gensiatna khatpeuh i tuah tak ciang ei pen ta i mu thei lo si bang khang kei mah tawh, an bang ne zo lo kei, biakinn bang tung zo lo kei ci mawk. Tenate bang ci mawk ding, bang ci mawk ding. Jesu nungzuihna pen nuam kinken ding ci peuhmah lo ei maw. Jesu in ah ama singlamteh mah pua in, ama singlamteh mah pua in ka nung hong zui lote, keima maw, keima nungzui mi suak thei lo ding hi. Mi khat pen ka nungzui leh ama deihnate nusia ding ci maw. Te naute, tua ahih manin ah haksatna, bawlsiatna, gensiatna hong om tak ciangah, aw, ahi lo khat hong kigensiat, aw, kei hihna hi kei ven. I hihna khat hong gen le zong, aw, gensak lo le, a cim tak ciang, gim tak ciang na tawl nga le lo de cih khawng zong ngaihsut thei ding thupi mahmah maw. A hang i zak laitak, i tuah laitak haksa valval thei peuhmah hi. Ahi zongin ah tuate i zawh leh pen ei Pasian kiang pan hong pai thupha ngah ding hi. Amen. Ci pen ama ding al hi lo a, mi dangte a ding a, na dangte a ding al hi. Tua dan man khuavak i cih pen ama ding a tang hi lo in ah, mite a ding a tang hi ci-in ah, a neu 13na gen nuam hi hang. Leitung a ding khuavak i cih pen ah, mualdawn ah a om khua kiselcip thei lo hi. Mei a vak khit ciangin kuamah in lawhkhuh lo hi. Te naute, i pianthakna maw, khuavak i muh khit tak ciangah, aw, kei pen Jesu Honpa le Topa sang khin, kei piangthak hi. Kei pen sileng vantung gam ngah ding kitel sizen ing cia, om khikhu ding, om hithiat ding ci hi peuh. Na innkuan sungah teci pang ding, na zi tungah teci pang ding, na pasal tungah teci pang, na tate tungah teci pang ding, gen ding. Na nasepna gen ding, i pawlpi sungah gen ding, sangkahna gen ding. I teci pan ding, i gen ding Pasian hong deih hi. Tua ahih manin tua pen sincip ding hi lo, selcip ding hi lo. Jesu tawh na kimuhna, na khamuanna, na lungmuanna gen ding. Aw, kei pen ka min pen Tuuno laibupi sungah kigelh khin taktak hi cia hangsan taka na gen ding. Tua pen Pasian deihna ahi hi. Tua ahih manin mite ading a tang hi ding. Nang guak tang kei ding a, nang guak penpen lungmuang taka, khamuang taka om khinkhian ding, om lel ding cih dan pen Pasian deihna hi peuhmah lo hi. Tuni in ah a tang ngiat dingin ah Topa in a mi siangthote thupha hong pia ta hen. A neu 29 en leng, tua ahih manin na mit taklam in na mawh nading hong piansak leh khelkhia inla, pai in. Na pumpi bupin hell khuk sungah hong kikhul sangin na pumpi na khat pelem leh nang adingin hoihzaw lai hi. Inn lamah sangkah lai in ah, hih lai-ah sang naupangten na sinkhau hiam thei kha ing ah, ka bahtamai ah Hammurabi kuda upadi cih khat om ahi ve. Law of Hammurabi. Tua sungah bang om hiam cih leh, mialung talung song in, mialung talung ci in, mittang khat na suksiatsak leh tang khat tawh loh ding ci ahi. Hong kinai peuhmah in mai sungah. Tua ahih manin khat veivei a diakdiak tu laitak i leitung khua hun luan zia en leng, i social media te, i phone te, iPad te, i TV te sungah hiah, i app tuamtuamte en leng, hi mahmah tu nung en leng, nupi papi zong hon khat om kha ding a, i naute i tate va gen na vet om lo. Thu ngaisak le ngai peuhmah lo, phone mah en pah. Nu le pate mang a gei a tu in ah amau bang pen thei kha lo hi ve maw. Nak et lo mah. Nipi ni bang mai tu kai ciang a kei vak lo. Sani ni bang kei vak kawikawi. Vak kawikawi. Ciang bel tawi ngam sam lo. Pawlkhatte ka sa hek lo, pawlkhat om e. Itna tawh maw. Itna tawh. En in ah, a min bang lo kha dektak e kei vai. Na phone na khawl phot ve ci. Ok. Ka thu mang ka lungdam lua. A nungtung lak en kik pahpah. Pai kik thapa de lem sau lo. A gei a nute pate tu hi lai ve. Khat veve maw. Khat veve. Ngaihsun phadih ni, ngaihsun phadih ni, ute naute. Nu le pate zong maw taw, ta Facebook khong, ta comment zalzal kei, ma text message khong hi kei. Tua ahih manin ah, zantang cell group ah bangteng, ninga ni bangteng kikum hiam thei khang in ah. Portland ah Sia King Mang in ah, tun khua hun luan zia en leng antan, antan ding khong i kigengen sangin ah, phone tan cihte pawl, Facebook tan cihte pawl pen Pasian tawh kinaisak zo le kilawmsa vong aw ci. An kitang zo ve tun ciang. No, an kitang zo. Pawlkhat an tang ci-in ah, zingsang mal bangmah ne lo in ah, sun ciang deih taka el liang a le an tang. Ahih kei leh nai 2, nai 3, nai 4 khong a deih taka ne maw. Tua an tang ci-in ah. Ahi zongin ah, nai 6 sung bek ahi zong i phone kitang zo mahmah lo. Nupite bang hih lai-ah phone koih dian maw. Na se lo mahmah. Samaria nupite bang i sak le Zomi nupite hong siam mahmah hi ve. Tang zo lo. Tua dena ka ci Sia Mang in ah, kha khat tang zo hi, kha khat tang zo. Aman tua kipanin ah kha khat sung ka phone ah, hiah social media active lo ding ka hih manin a lamdang na ngaihsun ken kong dawn kei leh tang zo mawk hi, tang zo, tang zo. Lamdang peuhmah. Phone tang cih ciangin phone call bek, phone call bek. Facebook en lo, Viber en lo, Messenger en lo, WhatsApp en lo, Instagram en lo. I hi zo ding hiam maw? Tua ahih manin ah, ute naute, i mit in, i mit hangin ah maw, tuni en kei leng, Lim hoih lo tomtom khong suak zalzal e. Nungak tangvalte gen na bel om kei, nupi papite zong siang hen mahmah le. Pastorte zong baih tuan lo ve, hih tuak hei ve. Ta. Tawn zalzal kei ciam pa zong. Tua ahih manin a bang ci mawk ding tuhun pen. Tun bang om lai, AI. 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 AI kibawlsak pawlkhat a ia, a nupa man kizai in a, man kizai sisi tua pen, deih taka crop tawh bawl in a, pasal mel khat a zi nam pheisak, numei mel khat a pasal nam pheisak in a, khak in a, he, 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 ci lai. Khat veivei. Mataw. Lauhuai mahmah hi, lauhuai mahmah hi. I social media pen lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin AI le AI lo pen, tu ciangciang midang bel gen kha dek, ei Zomi sungah pen a tamzaw khen thei lo a nai lo kha ding hiam. Tua ahih manin ah, te naute, tua in ah Lai Siangtho i sim hun ding kigamlasak. Pasian tungah thu i nget ding kigamlasak, lungdam i ko ding, teci pan ding, Pasian i eite hong hotkhiatna, Pasian i upna, Pasian i hong kepnate i gen ding, i tangko ding sangah tua i phone a lut pahpah hi. Lut pahpah. Tua ahih manin ah hih pen ei a dingin ah a thupi mahmah khat ahi tam cih tua gen nuam hi hang. Ahih leh thukhupna lut leng. Nung nipi a i ban Galatia lian 6 a neu 8na sungah ci le sa khaici a vawh mi in ah, ci le sa deihna khaici le Kha Siangtho deihna khaici nam nih gen hi. Te naute, ci le sa deihna khaici a vawh mi tampi tak ki-om hi. Tua pen bel sin zong kul lo in kisiam in ah, Kha Siangtho deihna khaici i vawh dingin ah, nang Jesu nungzuite Pasian in ah nang le kei a hong deih ahi hi. Thei lo maw, thei peuhmah hi hang. Ahi hangin ah itna, lungduaina cihte, pumpi ki-ukzawhna cihte, Kha Siangtho khaici i vawh dingah Jesu in hong deih ahi. Ahi hangin ah ci le sa deihna khaici pen kivawh kha pahpah, kivawh kha pahpah. Vawh pahpah i ciangah tua pen hong po in ah, tua pen a gah kine kha hi. I nek tak ciangin ah i thuak mawk hi te na. Tua leh hih pen i pianthak khit tak ciangin ah i hanciam ding, i zuih ding thu ahi ve. Gamtat hoih, gamtat pha i neih ding Jesu deihna hi. A tawpna ka gen nopna, tua bangin ah i nuntak laitakin i theih gige dingah thuciam suang, thuciam singkuang sungah thukham singkuang om ei, Aaron ciangkhut om ei, manna hai om ei. A tungah vantungmi nih i hehpihna tokhom i mangngilh het lo ding thupi hi uh te na. I mawhna i khelhna bangin ah Pasian in hong thuk pahpah lo a, dan hong pia pahpah lo hi. Dan hong piak pahpah lo, hong thuk pahpah lo laitakin ah nuamsa in ah i gamtat semsem ahih leh, i suk semsem kha ahih leh, kisik ah Topa khial ing ei. Topa, nangma tanu, nangma tapa hi ing ei. Kei hih bangah nungta ding, hih bangah gamta ding, hih peuhmah keng ei ci-a a hun lap a Topa kiang i kisik leh, hehpihna hangin eite mawhna thaman a thuak lo ding hi hang a, ahi zongin ah gamta veve, sem veve, ut bangin ah a gamta veve i hih khak lo maw? I hih khak leh thukhenna om lo hi peuhmah lo hi. Thukhenna om lo hi peuhmah lo hi. Tuni-in tua hehpihna hang bek tawh eite in ah a nungta zo bek i hi a, eite i gamtat hoih manin ah a suakta i hi kei a, eite i zuih zawh manin ah, eite in i up zawh manin ah a suakta i hi kei a, Topa hong hehpihna hang bek tawh a nungta zote i hihna, Topa hong hehpihna hang bek mah tawh damna ngah, Topa hong hehpihna hang bek mah tawh eite ama kinawt toto ahihna tuni-in ah a thakin ah tha kipia nuam hang. Hehpihna tawh i tut kawm a mitsi ni maw? Hehpihna tawh i tut kawm a. Te naute, tuni-in ah Jesu i neih khit ciangin ah thupha, kha thupha, lei thupha, lunggulh hi hang, kitangsam hi hang. I ngah theih nading lampi, nu le pa thumanna, nu le pa zahtakna a kipan, ute naute, leitung i khansau nading, cidam nading, Lai Siangtho sungah Pasian hong hilh tam mahmah hi. Zui zo lo hi hang. A hiang zui kenkan i hanciam ding hi hang. Ute naute, Topa in hong zawhpih ding hi. I zuih zawh tantan leitungah i thupha ding hi. I khansau nading, i cidam nading hi. I zuih zawh loh ciangin ah zong hong thuk pahpah, dan hong pia pahpah hi lo in ah, Topa hehpihna in ah eite nisim mah in ah hong ompih den ahih manin ah, ute naute, i sunga om Kha Siangtho in ah hong kiphawksakin, hong kisiksakin, Topa kiang hong zuansak den in ah, tuni in ah tua thukhenna, tua gimthuakna, tua dan i thuak ma in ah, Topa aw, khial ing ei, ka mitte hong kepsak o, ka kam hong kepsak o, ka muk hong kepsak o, ka khut hong kepsak o, ka khe hong kepsak o, ci-in ah Topa kiang zuan den in ah hi leng, Topa in ah a tate a ding a khapsa lei thupha, van thupha hong pia ding hi. Lungdam ung Topa, na hehpihna hang bek mah tawh tuni in ah biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Na tate a ding nong khapsa lei thupha, van thupha a sang siam ding, nu le pa tung pan a hong luang lei thupha, van thupha a dawh siam ding bek tham loin, piangthaksa mite, na it na tate a dingin ah Topa Pasian thupha namcinte zong zo in, dawh siam in, ngaihsut siam in, Pa Pasian aw, sepna tawh hi zongin, thungetna tawh hi zongin, lungsim kikepzawhna tawh hi zongin, kampau kikepzawhna tawh hi zongin ah, Topa aw, nangma deihna bangin ah nong khapsa thuphate a ngah kim ciat mimal khat ciat hong siam ta in. Ka maingat uh kal khat sung tawntung ka nuntakna khempeuh uh ah, Topa aw, nasemte, khualzin gamvakte, inn omte, sangkahte, ka hihna bangbang uh ah nangma ompihna hong musak den ta in. I Pa Pasian hehpihna, a Tapa Jesuh Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha in, tuni Topa maipha zonga a biakinn siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.